Madam, misie, bonswar, mersi pou latansion. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite azordi. 333 boulet ladrog valer plis ki 80 milion roupi finn sezi dan laeropor Plaisance gras a bann detekter ladrog ki Mauritius Revenue Authority finn fek aste. Sink pasian etranze finn arete pou trafik ladrog. Nouvo anbasader Portigal, Antonio Costa Moura, finn rankont Premie Minis Pravind Jugnauth pandan enn vizit kourtwazi an sa zedi. Sekirite maritim, kandidatir Moris dan Konsey de Nasion Zini ti parmi bann diskision. Finn ena enn signatir dakor prinsip dan Minister Lasante zordi. Se enn antant ki pou met a la dispozision bann pasian elizib posibilite fer zot opere dan enn klinik prive morisien olie ki zot al deor. E deor, dan Rwayom Ini, Larenn Elizabeth II finn bien aklame azordi pou komansman so zibile platinn. Bienvini, madam, misie, dan sa zournal. 333 boulet ladrog valer plis ki 80 milion roupi finn sezi dan laeropor Plaisance gras a detekter de drog ki Mauritius Revenue Authority finn fek aste. Laparey ot teknolozi la ek enn drug lou, zot operasionel depi fin zanvie dernie. Enn kinzenn dwanie depi Custom Anti-Narcotic Section finn forme pou manipil sa bann laparey la. Sink paser etranze finn arete pou trafik ladrog. Reportaz. Nou apel zot bann paser oubien bann mil dan langaz dwanie. Zot se bann transporter ladrog. Bann paser aval zeneralman 50 a 100 pake de 8 a 10 gram ladrog. Me kan enn ovil ki kase dan lestoma, sa kapav amenn lamor imediat par overdoz. Sa bann dimoun la, ki zot fer, zot pak sa bann ladrog la dan bann sase oubien bann lanvlop. Sa bann lanvlop la, se bann zafer ki bien spesifik e bien design dan bann diferan pei. Zot kapav met li dan bann latex, dan bann selofann, dan bann kondom. Li bien planifie. Sak pei ena so fason sele, sak pei ena so fason anbalaz. Lerla zot fer sa bann dimoun la aval sa enn tipe avan zot pran zot vol. Si bann anbalaz la pa'nn bien fer, kot li'nn ouver par aksidan, la nou ena enn gro danze, ena danze de mor osi ladan la. Kot ena enn dimoun la kapav gagn overdoz, enn gran kantite ladrog dan zot lestoma, dan zot lintestin, kot zot kapav mor. Me par kont, ena dimoun ki pa mor toutswit. Li kapav prezant bann sintom, ou trouv dimoun la koumans gagn, li gagn are kardiak, oubien li koumans gagn konvilsion, li koumans gagn difikilte pou respire, so konportman koumans vinn inpe etranz. Sa mwayin fer vwayaz ladrog la pe pran de lanpler depi plizier lane. Pou detekte prezans ladrog dan tib dizestif, bizin ena enn scanner abdominal. Si li inn aval kelke soz, donk sa pou desann dan so lestoma, e apre, lerla, li vinn dan so lintestin. Donk, se sa de parti la ki nou pli sible kan nou get zimaz la. Lakizision de set aparey, sa li'nn rann nou tas tre fasil, dan lamezir kot nou'nn fer pa mal de body scanner pou kelke 500 personn ki nou, dapre nou, sispekte det de mil. Ladwann finn osi investi dan drug loo, kot an ka dirzans, enn paser kapav pirz ladrog sir plas dan laeropor. Fo arive pasaze la avek enn stres, enn presion, li pa pe kapav tini, li pou dir li bizin al twalet, li bizin. Alor, nou amenn li la, parski nou kone li pou koumans pirz le bann boulet la. Tou sa bann matier fekal la e le boulet pou tom dan sa baket la, dan sa bin la, li tom ladan. Aster, nou bizin separ li atraver enn lavaz, enn lavaz avek enn deterzan spesial ki sa. Alor, si nou koumans met sa deterzan la, li koumans lav li. Lakizision sa bann nouvo laparey la pe permet bann ofisie ladwann fer plis profilaz ek deteksion korporel bann dimoun ki sispekte de trafik de drog. Nou ti pe efektie boukou de sezi, me li pran nou pli boukou letan pou nou detekte, parski nou pa ti ena laparey, le body scanner korporel, ki ed nou enormeman. Nou gagn pli boukou letan pou konsantre lor pli boukou pasaze, parski nou ena pli boukou high risk passengers aster. Nou ena bann vol an premie ki nou sible. Depar nou swazir nou bann pasaze, nou fer zot questioning, zot scanning of luggage, nou examinn zot luggage. Si nou pa satisfe mem, nou fer zot body search, Me la osi, si nou pa satisfe ek so body search, nou amenn li avek nou body scanner. An 4 mwa, sa body scanner la finn permet detekte plis ki 300 boulet eroinn dan enn valer 80 milion roupi. Sink paser finn arete. Anou koz relasion diplomatik, nouvo anbasader Portugal, Antonio Costa Moura, finn rankont Premie Minis Pravind Jugnauth pandan enn vizit kourtwazi an sa zedi, e parmi bann size diskision, sekirite maritim, kandidatir Moris dan Konsey de Nasion Zini ek bann relasion bilateral ant Portugal ek Moris. Antonio Costa Moura, li pou baze dan Maputo. Nouvo anbasader Portugal dan Moris, Antonio Costa Moura, inn fer enn vizit de kourtwazi o biro di Premie Minis. Parmi bann size ki inn aborde ant sa de zom la, lasekirite maritim, lakandidatir Moris o Konsey de Sekirite de Nasion Zini ek bann relasion bilateral ant Portugal ek Moris. L'économie de la mer, la sécurité maritime, en tenant en vue la prochaine conférence des océans à Lisbonne à la fin de juin, ça serait bon d'avoir la plus haute participation de Maurice dans la conférence de Lisbonne, des vues en ce qui concerne l'investissement étranger. La situation de la communauté portugaise à Mauritius, elle commence à bouger. Il y a déjà des Portugais à Mauritius qui investissent, qui sont des entrepreneurs. J'ai aussi parlé à Monsieur le Premier ministre à propos de la candidature de Maurice au Conseil de sécurité des Nations Unies pour le mandat de 25-26. Antonio Costa Moura, li enn ansien manb gouvernman portige. Avan so nominasion aktiel antan ki anbasader o Mozanbik an mars 2021, li ti reprezantan diplomatik Portugal dan Finland ek dan Lestoni. Nouvo anbasader Portugal dan Moris, Antonio Costa Moura, finn osi fer enn vizit kourtwazi o Speaker Lasanble Nasional, Sooroojdev Phokeer, an sa zedi. Se premie vizit lanbasader Costa Moura dan Moris e li finn osi rankont azordi, donk, le prezidan de la Repiblik. E osi, donk, lanbasader finn al rankont Sooroojdev Phokeer an sa zedi e li finn presize ki li anvi revinn pou ranfors bann lien bilateral ant Moris ek Portugal. Ena enn an, le 3 zin 2021, Sir Anerood Jugnauth finn kit nou a laz 91 an. Ansien prezidan Larepiblik ek Premie Minis, zom politik ek ziris, Moris pou rapel de Sir Anerood Jugnauth kouma sa dimoun ki finn larsitek de Lil Moris modern avek enn parkour ki preske 60 an. Sa vandredi 3 zin, MBC pou prezant ou an direk enn emision Focus spesial. Nou pou revinn lor lakaryer politik Sir Anerood Jugnauth, so kontribision a devlopman sosio-ekonomik pei, me osi so konba pou ki Moris obtenir lasouvrennte Chagos. Focus, bizin swiv lor MBC 1 ek MBC Sat an sa vandredi 3 zin a 20h30. Si ou finn kontway Sir Anerood Jugnauth e ki ou anvi fer enn temwagnaz, ou kapav asterla mem avoy ou mesaz lor nimero telefonn 5 944 6900. Kan li deside pou fer enn kiksoz, li fer li avek enn volonte. Members of the court, it is a special honor for me to open the oral pleadings on behalf of the Republic of Mauritius. Mo touzour dir tou dimoun, e mo mintenir li touzour, nanye pa gagne san lefor. Okenn pei napa reisi si so popilasion pa krwar dan travay. Finn finn ena lansman ofisiel enn single inspire parkour politik Sir Anerood Jugnauth zordi apremidi dan batiman Trezor dan Port-Louis. Artis Alti Rambarouche finn remet enn kopi de so sante a Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, enn lansman ki koinsid avek premie laniverser lamor Sir Anerood Jugnauth le 3 Zin. Sir Anerood Jugnauth inn inspir boukou Morisien, don Alti Rambarouche. Se atraver enn sante ki li finn anvi rann li omaz. Li finn prezant enn kopi de so CD au Premier ministre lors d'une rencontre au bâtiment du Trésor dan Port-Louis. Sa zour ki mo'nn gagn nouvel ki nou'nn perdi SAJ, se premie zour la mem mo ti finn ekrir sa sante la. Enn sante epi enn de bann video pou limem, so bann travay ki li'nn fer e so bann fami, piske nou pe al selebre so laniverser so lamor. Mo panse li enn moman pou mwa pou ofer sa pou so bann fami, pou so bann zanfan. Cela fait plus que 10 ans que cette enseignante de profession et auteure de plusieurs livres pe viv so pasion pou lamizik. Li pa pe pans aret an si bon semin. Laswit sa zournal la apre sa paz piblisite. Dan tit, nou ti pe dir li, finn ena enn signatir enn lakor prinsip dan Minister Lasante zordi apremidi. Se enn lantant ki pou met a la dispozision de bann pasian ki elizib posibilite fer zot opere dan enn klinik prive morisien olie ki zot bizin al deor. Plis detay dan sa reportaz la. Minister Lasante ek 14 klinik prive finn prosed a signatir enn lakor prinsip. Sa lakor la pou permet bann pasian elizib fer operasion dan klinik prive a Moris, olie zot rann zot aletranze pou bann swin ki pa disponib dan bann lopital piblik. Le Memorandum of Understanding, li koz lor bann ka ki pa kapav opere a lopital, pou kapav anvway li o klinik si zot ena bann mwayin pou fer bann operasion. Ena bann sertin ka ki nou pa ena personel pou kapav oper li, nou kapav fer bann personel vini depi deor, kapav oper zot. Minister, sak ane, li anvway plizier pasian, hein, ki nou pena lexpertiz dan le sekter piblik pou opere aletranze. Dernierman, le sey ti 500 000, nou'nn fer li vinn 1 milion. Gouvernman pou donn sa kou ki nou ti pe anvway sa pasian la aletranze, koumsa nou kapav pey bann klinik prive. Alalong, li pou fer bann klinik prive vinn bann klinik kot zot kapav ofer bann servis boukou pli spesialize. Pou Minis Finans Renganaden Padayachy, se enn mezir for bidze 2021-2022 ki finn konkretize, seki demontre vizion gouvernman kanta lasante piblik. Nou res touzour dan domenn lasante, finn ena trwa ka sispe variol sinz ki finn plase an izolman dan enn lopital rezional. Anons ki finn fer par Dokter Kailesh Jagutpal zordi apremidi dan biro Minister Lasante. Selon Dokter Kailesh Jagutpal, sa bann dimoun la sorti depi Lafrans ek La Réunion ek zot aktielman an obzervasion. Nou ekout Minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal. Trwa ka ki sispe ki'nn devlop bann lezion, li pa bann lezion tipik kouma nou gagne dan bann ka monkeypox, li kapav bann lezot lezion, me avek enn ti letan nou pou fini kone ki sa. Dedan, nou ena enn sorti an Frans e lot sorti La Réunion, me li ti fer enn vizit 3 semenn de sela a Congo. Nou bizin atann inpe bann tes tou sa fer, me kan enn prekosion preliminer. Kan nou pe idantifie sa bann ka la, bann medsin pe deza fini panse, atansion, enn posibilite. Nou fini izol bann ka la, me kanmem, se dan enn prekosion, nou fini koumans pran o nivo de laeropor ou mem dan lezopito. Latelie nasional One Health depi Komision Losean Indien finn fer an sa zedi dan lotel Hennessy Park dan Ebene. Sa atelie la, li reyinir bann profesionel lasante ek agro-indistri pou diskit kolaborasion o nivo nasional ek rezional an seki konsern lazestion de bann lepidemi dan Losean Indien. Reportaz. Enn atelie de travay pou diskit lor zestion bann epidemi ki afekte Losean Indien. Laplatform nasional One Health, ki'nn kree par COI, pou ranforse davantaz. Nou finn mobiliz le pei konserne, Maurice, Madagascar, Seychelles, Comores e La Réunion. Nou pe met enn rezo, enn platform an plas, enn platform rezional ki, a lavenir, pou kapav sibvenir a ninport kel demann ki pou emerze dan l'Indian Ocean. Enn pei de Losean Indien ki gagn enn lepidemi, premierman, li bizin alert bann lezot pei la. Li bizin dir sa bann lezot pei la, fer atansion, ena enn lepidemi la. Lerla, la COI ki li fer, li met an plas enn sistem de koordinasion pou lozistik, pou, par exanp, aste vaksin ou fer bann tes. Rezo sirveyans ek zestion bann alert ki existe dan larezion depi 2017 ena pou bi reini bann pei larezion pou fer fas ansam a bann epidemi potansiel ki afekte lezil de Losean Indien. Minis Lagro-Indistri Maneesh Gobin kondann tou bann akt britalite polisier. Minis finn reazir apre larestasion trwa ofisie lapolis ki soupsone finn komet sa bann lakt la. Minis Maneesh Gobin ti partisip a latelie nasional One Health Maurice lor lazestion de bann lepidemi dan larezion Losean Indien, enn latelie ki organize par COI dan program rezo sirveyans ek zestion de bann alert epidemik. Nou ekout minis Maneesh Gobin. Fors, parey kouma Premie Minis mem finn kondann li. Donk, nou bizin ena lanket e se koupab bizin gagn zot sanksion. Sa, lanket pou determine. Dosie pou al kot DPP, tortir pa zistifie sa. Fode pa fer sa lamalgam avek enn lalwa lor prosedir, criminal justice system, lor evidence, avek enn akt de tortir. Kouma enn bil koumsa, li fer enn lamalgam? Latortir n'est pas autorisée. Donk, se pa enn lalwa de quelque nature que ce soit ki bizin pase pou anpes latortir. Latortir, li deza anpese par lakonstitision. Donk, fode pa fer sa lamalgam la. Nou les lanket deroule e nou les biro DPP donn desizion lor pourswit e les lakour ek mazistra donn sanksion. Nouvel deor aster la dan sa zournal, se depi balkon pale Buckingham ki larenn Elizabeth II finn lans sa zedi bann festivite de so bann 70 an alatet Rwayom Ini, enn lonzevite extra pou monark ki pli seleb dan laplanet. Larenn finn aparet dabor avek Dik de Kent, ki so kouzin, ek li finn reaparet lor balkon inpe pli tar avek so bann fami pou get bann avion depi Royal Air Force pou sa zour ki konze piblik dan Rwayom Ini. Finn ena enn gro lafoul kolore avek bann drapo ek portre larenn lor Mall ki aveni ki amenn a pale. Nouvel deor, nouvel letan plito aster la dan Moris, bann niaz ki asosie a enn feb lign instabilite pe apros lantman par lest ek pe inflians letan lokal aswar pou fer bo tan aswar, sof pou inpe onde pasaze ki lor lamwatie lest lil ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pou varye, minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato ek ant 19 ek 22 degre lor bann rezion lakot. Demin pou ena soley, tanperatir maksimal pou siperyer a lamwayenn par anviron 2 degre avek 23 a 25 degre lor plato santral ek 27 a 30 degre lor litoral. Divan lest 15 kilomet par er, li pe tourn ver sid-est demin apremidi. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lor 2 met ki pou vinn gradielman for demin avek bann oul sid-wes lor 2 met 50 sorti an otmer, dekonseye apartir demin. Mare pou ot demin 2 er 3 e 15 er 47, li pou bas 21 er, 20 er 21 ek demin 8 er 36, soley pou leve demin 6 er 38, kouse soley 17 er 37. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.